Mi ha perduto il mio caro Due giri E Ant Paoletto Ce vuole fregare subito la primera Uh sui sui Walleride no eh Madre mia Siamo vivi siamo vivi Oh li ad amo Wow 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 Oh li ad amo levati Sempre in mezzo stai Andiamo raga La chiara erita si fa Più interessante Siamo pure in 16 Non me buttate giù per favore Qua da scia Uh aiuto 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 Flippo? No meglio di no Meglio di no raga Ok siamo in quarta posizione Il primero non so chi è Cos'è qua? Frena No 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 sui veloce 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 Per favore Un po' più veloce È laggato? Eh No Ok ok Andiamo Guarda che cara è Padre mia Guardate che pavone Aspettate eh Primero chi è? Ant paolo Sui non me la freghi la primera Guarda raga Terriamo così Magari non si bugga Ok ok Va più che bene Wow bellissima questa gara Madre mia raga Pericoloso però qui eh Aiuto Prendiamo un check Ok Però seguiamo Chi c'è dietro di noi? Black Tiger Andiamo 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 Belli rapidi E qui Dovrei prendere la scia Se no è difficile recuperare Allora Facciamo attenzione Dario vieni qua Dammi sta scia Sui Dammi sta scia Bisogna girare Bisogna girare Non male che ha messo la freccia Occhio che te trolli eh Aiuto sui Allora Eh Di qua Sì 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 Andiamo Belli veloci Aiutiamoci con la scia Black Vieni qua Vieni qua Vieni qua Che qua è rettilineo Prendi sta scia Veloce Aspettate che lo facciamo passare Ok Adesso te rifrego la scia però eh È mia Ok Siamo in scia Così recuperiamo bene Antpaolo Uh Farina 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 Ok Ok Siamo vivi Dove sta verso lì no? La freccia indica di qua Dove? Di qua? Sì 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 Di qua di qua regà Andiamo Regà non mi trollate qua eh Per favore lasciate il gas Se state troppo vicino a me Ok Piano regà Non mi trollate Ok Mi devo rigirare Bella gara stiamo facendo Fantastica Ci arrivo sì? Sì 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 Ok Cosa? Black Tiger che sci ha preso Vai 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 sui No sui laghi Oddio regà Cosa è successo non lo so eh Ero con la scia Vi dico solo questo Allora ce l'hanno fatta tutti Credo di sì Oh iuto sui No regà No regà No regà Aspettate Aspettate Che qui veramente perdiamo Tante posizioni Ciò io crede Perfetto? Sì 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 Ok Scusate se ho sbagliato ma Dovevo capire pure com'era questo wallride Allora andiamo dritti Credo che si può recuperare qualcosina Se no regà Non fa niente Che dobbiamo fare? Povero sui no trollato Wow Guardate chi c'è qua Meraviglioso Abbiamo sbagliato due volte Credo Sì secondo infatti Va bene va bene Sono due giri Oh iuto Ah devo andare qua Ok Andiamo Bello veloce Sui Cosa? Così? Wow Un cambio wallride Oh stiamo bassi Ok Sì quando andare veloci? Credo Carica Carica Stavo Per morire Ve lo dico Oh Cosa? Paoletto primo Sui io sapevo che vincevi Andiamo Andiamo Allora Cerchiamo di fare il miglior giro Almeno Ma qua si saltano Sui sui Stai dritto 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 Non toccare Non toccare Regà che c'ho la mia Wagner Quando Quando a terra si impianta Non capisco il perché Quanto ha durato? Un giro 4 minuti Ok Secondo me Facciamo in tempo anche a fare Un bel GP Che dite? Vediamo quanto dura la gara Andiamo E adesso sono Secondo solo soletto Non c'è nessuno Bella questa parte però eh Fantastica Ok Andiamo Aiutami Siamo vivi Ah regà la miniatura Devo fare Ce l'ho a memorare Questa Redditor? Sì sì C'era un punto dove si saltava E si vedeva bene il pavone Anche ora Mannaggia me Matterà bene sui Wow Spettacolare Allora Cerchiamo di andare al meglio Facciamo attenzione a questo check L'ho preso sì? Sì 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 Allora 21 secondi Da Ante Paolo E sui Vieni qua Per favore Controlliamo sempre Un po' di scia mi servirebbe però eh Chi è? Martello Vieni qua sui Dove sta scia? Uh uh sui vado di fretta però eh Andiamo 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 Belli veloci Belli rapidi regà Preso il check sì Andiamo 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 Ok Siamo andati bene pure qua Che è pericoloso andare nello sterrato con la Wagner C'è il rischio che vi parte via Vediamo 20 secondi regà Abbiamo recuperato un secondino Vediamo vediamo Quello che si può fare Se sbaglia due volte Wall Ride di seguito Possiamo Vincere Ok Curva mediocre Qua freniamo Questo check trolla eh Prima ero Ah no no regà Il check il check il check Mi ha preso un petto in salvo Che ero veramente Prima Saliamo su Dove sta il pavone? Ma era qui il salto del pavone regà Gli avvio Rockstar Editor Dov'è il pavone? Sì sì era qua Era qua perfetto Meno male Ho avviato Rockstar Editor Ci spariamo una bella miniatura Peccato che la macchina È leggermente distrutta Chi c'è là? No Pavoletto ce l'ha fatta Credo di sì Primo? Uh Aspettate eh Veramente? No no Secondo me il check Il check Regancio io crede Pensavo che ero primero Allora C'è pure la scia eh Dobbiamo fare attenzione però A sto suino Abbiamo superato Eh Non trovo l'acqua davanti Andiamo andiamo Belli veloci Olle Scendiamo giù Anche qui Aiuto aiuto Lasciamo il gas Madre mia Siamo vivi? Eh c'era fatta Il suino Quanto odore Bravissimo Sui Allora No è il check Secondo me Non sono primero Non sono primero Mi sta trollando il check Non c'è credo Non c'è credo Non c'è credo Allora Veramente Veramente primero Addirittura romanaccio secondo Cosa è successo regà? Ho vinto Ok Come seconda gara Ci giochiamo Questo bel gp Con le shotaru Ho messo i veicoli Non personalizzati Così abbiamo tutti La shotaru Stock Ho lasciato solamente La scia E andiamo E da tanto tempo Che non faccio un moto gp Regà Mi mancava tantissimo Andiamo belli veloci Comunque state tranquilli Che vi riporta anche gli LTS Scusate ma Ogni tanto capita Che gioco solo gare È la mia serie preferita Le gare Sti qui Però se laggi Mannaggia a te pauletto Andiamo andiamo belli veloci Paulè Sti qui Ma fregate La primera Freno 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 Occhio regà Aiuto Aiuto Su Su Non mi stringe Ok Facciamo attenzione Passiamo qua Colpetto di freno Veloce Veloce Sui Ok Mamma mia Chi è che ha preso Stascia Dario e Sergio Romanaccio Come stai Che vi fai di gestaccio Avete ragione Il gestaccio porta fortuna Non li ha damo lagghi Luce Luce Sui Luce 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 Dai Ok Andiamo Ho messo due giri Non so quanto dura Ok Siamo belli i primeri Wow regà Bellissima questa gara Però datemela Scia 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 E qui è difficile vincere Praticamente al traguardo Aiuto Scusa Sui Dobbiamo essere super precisi A prendere la scia Aiuto Sta curva mi trollano Eh Facciamo attenzione Lo sa più Lo sa più Lo sa più Frena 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 Andiamo Andiamo Belli veloci Belli veloci Ok Allontaniamo un po' la visuale Che non vedo bene Allora Romanaccio sta qua dietro Qua non c'è bisogno di frenare No Credo di no Che la shotaro gira tantissimo Se era un abati Dovevamo Frenare assolutamente O almeno lasciare il gas Bella questa curva Romanaccio L'ha fatta benissimo Più stretta Io sono andato leggermente largo Facciamo attenzione Olle Te vai gestacci Vorrei sapere Beccate questo Allora Qua inizia il secondo giro Ok Però loro sono senza scia Quindi la gara La stiamo facendo Solo io Romanaccio Per adesso Andiamo Andiamo Romana Non me la frega La primera Eh Facciamo una bella gara insieme Che tanti sorpassi A me mi piacciono tantissimo Ok O sui ma freno Olle Uuu Guardalo Uuu Sui Ah lì aveva ghiato Peccato Allora qua Usiamo la stessa tecnica Di prima Freno E andiamo No si può andare più veloce Regà Ho sbagliato io Tu fai gestacci Guarda avanti Sui Pericoloso Beccate questo Sui Aiuto aiuto regà Guardiamo avanti pure noi Allora Facciamo attenzione Non stiamo facendo le traiettorie giuste Stavo Per morire Però regà È normale Il GP non si conosce Poi la Shadaru C'ha traiettorie diverse Rispetto alla macchina Oddio Oddio Guardate che busta Che ha preso Romanaccio Ok Ci dobbiamo concentrare Leggermente di più Veloce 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 Frenare Ho sbagliato Ok Andiamo Andiamo Servanaccio Perde la scia È finita Allora Basta che non mi drollo io Però Ok Rapido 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 Sui Andiamo Allora Tra poco Dovrebbe finire il giro Tagliamo pure noi qua Ok Credo che sia la traiettoria ideale Qua bisogna frenare Se un colpetto di freno Si rega Ok Tre minuti di gara Oddio Margogo Più Quinto Ci voglio Fredo Mamma mia Che sui Romanaccio Sta lì Asui Mi dispiace Comunque sia Se vi è piaciuto il pavone Questo GP finale Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passate il mio secondo canale Big Cork E noi ci becchiamo Al prossimo Bella Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti